Верят ли украинцы в возвращение Крыма? Ответ на этот вопрос сегодня дали в фонде «Майдан зарубежных дел». Там озвучили данные социологического исследования, проведенного компанией «Социс». Детали в сюжете. В то, что Крым вернется в Украину, верит лишь половина украинцев. Это данные опроса, проведенного компанией «Социс» в марте этого года. По результатам исследования в возврат верят почти 49% опрошенных. Не верят 45,5%, еще около 6% не знают, что и думать. Останнє велике опитування робилось аж в січні 2015 року. Це був центр Бекешкіна. І там песимістів було 17%. І 10-11% тих, хто не визначився. Тобто, порівнюючи це, ми можемо сказати, що песимістичні настрої щодо перспектив повернення Криму, вони в Україні збільшились. Больше скептиков живет в восточных и южных регионах страны. Их значительно меньше в центре, на севере, западе и в Киеве живет больше оптимистов. Так, если на востоке смирились с потерей Крыма 63% жителей, то на западе наоборот, почти 66% верят в его возврат. Хотя уверены, что произойдет это не раньше, чем через 5 лет. Частина оптимістів, вона така дуже поміркована. Тобто частка тих, хто вважає, що це легке завдання повернути Крим, вона дуже невелика. Рост числа тех, кто смирился с потерей Крыма, в Майдане иностранных дел объясняют неэффективной политикой власти, которая мало что сделала для деоккупации. Наша найбільша претензія до влади – відсутність політичної волі, відсутність плану. На сьогодні вже влада знову ж таки під впливом громадськості, під впливом акції блокади Криму почала і президент давати якісь доручення на створення стратегії і так далі. Все робиться дуже повільно, дуже неохайно і невпевнено, але якийсь рух в правильному напрямку ми бачимо. Тільки, звичайно, він не може нас задовольнити з огляду на результат. Одного лозунга «Крым – это Украина» мало, считают в фонде. Нужна дорожная карта, по которой было бы видно, что власти знают, как вернуть потерянные территории. И тогда их возвращение может стать национальной идеей. Роман Спиридонов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.